Vandredi le 9 desam 2016, nou ti fer enn gran miting isi pou denons deal papa piti. Nou ti dir ki se enn viol de la demokrasi, ki monarsi pa existe dan Moris, dan demokrasi Moris. Nou bizin rapel kan eleksion vini, bizin sanksionn Premie Minis Limpos pou prosin eleksion zeneral. Pa fer li, pa bliye sa. La, dan enn semenn, li pou fer enn an exakteman. Nou'nn fer eleksion parsiel dan nimero 18. Ou rapel ki ti arive? MSM, boure. Pa'nn fouti met enn kandida. Me selman, li pa'nn trankil. Li'nn fer enn kanpagn intimidasion. Al dir bann fonksioner, ou pa gagn drwa vinn vote parski pena kandida gouvernman. Inn al dir bann lezot parti, bizin pa vot Parti Travayis, vot lot kandida. Me zot dekouyone, eleksion, elekter, Belle Rose, Quatre Bornes, inn donn enn gran viktwar Parti Travayis. Eski ou kone Arvin Boolell, li bat deziem kandida ki vinn deryer li, kandida MMM, Neeta Jadoo. Pa pli boukou vot ki Neeta Jadoo la mem gagn. Ou ti konn sa? Arvin gagn 7990 vot. Neeta Jadoo gagn 3151 vot. Savedir Arvin devans li par 4832 vot, plis ki vot ki limem finn gagne. Li pa zis enn gran viktwar pou Parti Travayis sa. Li enn pli gran viktwar ankor pou Lil Moris. E ou kone, Belle Rose, Quatre Bornes, li reprezant inpe Moris sa. Lavil, vilaz, li inpe parey kouma Moris an antie. Non selman bann elekter nimero 18 finn sanksionn MSM, me zot inn avoy enn mesaz bien, bien kler, ki lespwar li la, Parti Travayis li la, delivrans kont sa bann pouritir la, li pou biento. Zot finn vot lalternans. Se poukwa nou dir, yer nimero 18, dime Lil Moris. Me ou krwar zot gagn mesaz? Non. Zot kontigne pouri nou pei. Zot kontigne pouri bann institision. E zot pe kontigne pouri lavenir bann zenn de nou pei. Lalis skandal la tro long. Kouma taler la Patrick inn dir, si pou dir tou, pa pou fini zame. Ranvwa eleksion vilaz, se enn prev, enn fos rezon lakoz devlopman to ranvway eleksion, sa boug la, mwa, tande sa la, mwa. Apre sa, dir lakoz reform elektoral. Zot finn boure parski zot kone zot pou gagn bate bef e bann kandida ki pros ek Parti Travayis. Lakoz sa. Taler la, kamarad Patrick, mo pou koz lor de trwa, parski ena tro boukou. Inn koz lor turbinn a gaz. Ou realize ki pe arive? 8.9 miliar roupi lor ledo la. Ou poz ou kestion kifer Chihuahua pe prese koumsa, pena irzans. Kouran pa pe koupe. Li pa pas par prosedir. La, li fek gagn kalot ek Dev Manraj, dir li to pa'nn swiv prosedir, bizin pas par Minister Finans. Kouma taler la Patrick inn dir, tir letter of award le 22 novam. Fini tir letter of award, lerla board examine le 26 novam pou aprouve. Anba lao. Tou anba lao. Chihuahua, dekar pa konpran angle. Nou, nou ti fer, lakoz Bérenger ti pe dir pou ena blackout, pou ena blackout. Mwa, mo ti koz ek Dokter Beebeejan. Mo dir li nou get enn rapor, nou gagn enn spesialis de Labank Mondial, examinn enn kou ki problem kapav ena. Divan. E dan sa rapor la, ou ti pou krwar enn kolonn David pa konpran angle? Ou ti pou krwar ou? Bon, nou pa ti pou krwar, nou pa ti pou krwar, li kapav get enn dimoun dan so figir, dir sannla onet, sannla voler. Li dir pou servi gaz likifie, liquefied gas. Me okenn preparasion pa'nn fer. Pena okenn fime pou amenn sa la la. Lor la, li le vann de tirbinn a gaz, se vre, zot vie. Me zot bon, inn fer servicing, zot ankor pe roule, e sa osi servi zis dan peak time, sa pa servi li gramatin tanto sa. Kifer ou krwar zot met enn fos akizasion kont Hassan Fakim, ki ti DGM? Parski li pa ti pou aksepte seki pe arive la, li ti pou dir zot pa kapav, zot pe kokin Morisien. Lakoz sa li la anplis. Ou kone, dan aste, ena lamone, dan vande osi ena lamone. Zot fer partou zot, tou laport. Me mo dir zot enn sel zafer. Ki li Collendavelloo, ki li Makoun, mo dir zot enn sel zafer, mo pran langazman komision danket, kouma nou rantre, nou ena komision danket. La, ou kone, telman ena skandal, dimoun bliye. La, ena enn lot skandal dan lepor. Mauritius Port Authority dir li pou bizin aste bann bato, ou kone, bann tugboats. Enn gro, trwa tipti. Konbien lamone? 400 milion roupi. Zot pa fer procurement, zot bypass. Zot mem pou deside. Zot dir, zot ena zot spesialis, zot. Zot gagn konsey ek SLO, bizin pran consultant. Zot dir, non, nou pa bizin, nou ena nou dimoun, nou. Zot lans bid, desam 2017. Ouver bann tender fevriye 2018. E zot swazir enn konpagni ki SLO, State Law Office, dir pa kapav, bizin rezet li, donn deziem la, parski deziem la pli korek. Ou kone ki zot fer? Magouy. Parski zot anvi premie la gagn zot. Zot fer extansion. Trwa fwa. Zot amenn sa ziska 2018, desam. E la, kamarad Arvind poz enn kestion dan parlman. Fek poz sa kestion la. Santa, direkter zeneral, ki li fer? Kouma Arvind poz kestion, zot fini kone la. Lavey, li cancel bid la net, sa kou la. Pena kestion pou reponn. La osi, mo pran langazman, mo dir sa direkter zeneral la, mo konn li mwa, kan mo dan pouvwar, li travayis. Kan nou ale o pouvwar, li MSM. Me atansion, mo nwar. Pou ena komision danket ladan osi. Kouma ou kapav explike ki ena Attorney General, Maneesh Gobin, li deside par li, li pou donn 15 milion roupi Dayal, ki kondane pou koripsion? Sa osi kalkile sa, hein? Pa pou les li revinn minis. Alor, lerla, zot kalkile, be si li minis, li pou gagn 15 milion, ziska lafin manda, zot donn li 15 milion. Li kontan met so nene partou, li, Maneesh Gobin. Li pa ankor konpran, se malere. Li met so nene partou, mo dir li fer atansion, nene pou al koupe divan. Aster la, ou'nn tande sa, ou, nou aksepte, li pou fer enn aranzman alamiab ek Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth ti pourswiv Leta pou 100 milion. Li, li pe deklar ki ti aret li, fos, pa ti aret li. La, kan zafer vinn lakour, li dir Maneesh Gobin, hein, to met lakour, te tir sa, to demann lamone. Met port parey, 45 milion roupi li'nn pran, lor non lepep. La, lot met port, evalie pou 77 milion, li'nn vinn 54 milion, li. Samem ti dir zot, zot mem aste, zot mem mande. Aster la, li rod 200 milion ankor. Li nepli minis. Aster ou ena enn lot. Sawmynarayan, Yogida. Sa enn lot skandal. Li donn enn konpagni ki li konn dimoun la. Mo krwar li apel DSL, DCL. Li donn li enn kontra pou donn bann tablet ek internet dan bann lekol segonder. Boug la pena kapasite done, pa'nn fouti done. Bann la dir li pe bizin pourswiv boug la aster. Li bizin rann kas. Ki li fer ou krwar? Li tarde. Li tarde, li les boug la deklar bankrout. Letan finn deklar bankrout, be ki kas li pou peye aster? 186 milion roupi Leta morisien perdi, sa osi pou bizin vinn reponn divan. Pa pou kapav aksepte. Ou kone, lor SIFB, lider lopozision Xavier Duval poz enn PNQ. Ou pou krwar kokin planter 460 milion roupi. Larzan planter. Linpo pa met komision lanket, li, li per komision lanket. Enn fwa bann mete la, lalwa, tou dimoun mem inn gagn beze. Li met fact-finding committee. Pli zoli, sa la mo trouv sa extraordiner. SIFB pou aste terin. Li kost 6 arpan. Ou kone ki li fer? Li fini aste, lerla fer evaliasion. Ou tann sa, ou? Anse Nou, minis Anse Nou, aste terin akote la. 1 arpan 5 milion. Seeruttun li, SIFB, vinn aste 1 arpan, kone konbien? 18 milion. Explik nou ki manier. Get ki manier zot pe kokin devan zot lizie la. Lor Britam parey. Dawood Rawat, limem viktim, li aksepte vinn temwagne lor Britam pou explike ki manier finn kokin lamone. Lor panel ti ena Sattar Hajee Abdoula. Limem ti administrater BAI. Linn tap 26 milion roupi kom administrater. Limem vinn lor panel sa kou la. E zour Dawood Rawat pou depoze, zot cancel, zot dir pa'nn donn bann bullet points. Ki kot nou pe ale sa pei la? Ki zot ti per ki Dawood Rawat pou vinn dir? Mwa, mo kone ki ti pou dir, parski mo pe trouve inpe. Samem Sattar Hajee Abdoula. Li pran avion, li al Paris pou zwenn Dawood Rawat. Ena enn tep ki'nn zwe sa. Li dir li, get sa, vann tou seki to ena pou 1 roupi. Nou pa pou anmerd ni to tifi, ni to zann dedan, ni tou pou trankil. Erezman, Dawood Rawat pa'nn aksepte. Aster la, Dawood Rawat pe dir, be pa 2 miliar ki zot inn kokin. 10 miliar ki zot inn kokin la, la. Mo donn ou enn garanti ankor enn fwa. Se poukwa mo dir ou li inportan pou travay ziska nou pouvwar. Mo donn ou enn garanti, tou lalimier pou fer lor sa tranzaksion la. Pou bizin fer. Parey Soudan, Sheikh esklav. Ki manier linn fer enn tranzaksion, limem minis, so piti gagn later pou 48 milion, li fer enn saving de 48 milion, li. Proze Safe City parey, sannla la, sef lakwizinn, sannla la, Sherry Singh. Ou kone konbien miliar pe kokin la, la? Konbien milion, miliar dan sa tranzaksion la? E kan zot gagn kritik, lakoz enn foto, ala pas lalwa, tou Facebook aret koze, aster menase pou 10 an prizon. Vire mam inn vinn sansire mam. Vire mam inn vinn ferme mam aster. La, ou kone lot zafer pe deroule la, Sobrinho. Ou kone zot pe rod gagn komision lor sa lamone la, 3%, 3% fer ou 7 miliar roupi. Avek Angola. Me mo donn ou enn garanti, nou ena linformasion, nou pe swiv sa bien, mo an kontak avek dimoun dan Angola, mo kone ki pe arive, les zot fer. Parey proze tramway, taler la kikenn dir, pa metro leze sa, tramway sa la, Metro Express pa. Ou'nn deza trouv enn proze, ou kone kan dimoun pre pou mor. Kan li pre pou mor, ena enn loder ki leve ar li. Sannla osi enn loder kaka ki leve la. E Bodha, Nando Bodha gagn toupe dan parlman. Li dir, be, nou donn zot deodoran pou zot pa santi. Xavier Duval dir, pibliye sa rapor EIA la, ki Bodha per pa le pibliye sa rapor la, poz ou kestion ki fer. Nou ti dir, nou pou fer enn modern ki nou ti pou fer isi, pa ti pou pas lor sime sa. Lor pilori ki ti pou pase. Li pa ti pou ditou enn zarb nou pa ti pou koupe dan Vandermeersch. Sa mo kapav donn ou garanti. La ena enn lot skandal la ki zot pankor tande la. Nou bizin enn ti apersi. Lapolis, atraver lakour, finn gagn enn manda dare pou de pros di minis Seesankar. Bann kamarad zournalis kapav fer enn ti lafouy, gete kisannla. Enn ladan ti donn enn kalot enn fotograf. Ou pou krwar zot blok sa manda dare la, la? Toulede lib la, fini bloke. Eski Linpo kone kisannla ki finn donn lord pou blok sa manda dare de de dimoun pros ek Seesankar la? Oubien pou dir, mo pa ti kone, mo soke, mo nepli kone. Toultan koz koumsa, li. Ou'nn trouv dan parlman enn premie minis, mo, Mo pa le krwar mo gagn sa kalite idio la, Premie Minis aster. Enn Premie Minis vinn dir dan parlman ki li pa kone, pena chairman dan PRB, li pa kone. La, kouma kamarad Arvin ek lezot inn dir, seki Hanoomanjee inn fer. Linn dedwann Tarola ek so lalang, ek tou so bann zafer ankor. Linn dedwann nou, li korek la, li. Savedir, vre, seki taler la, Brian inn dir. Minis Martou, mo dir ou. Mwa, mo trouv li ena pistas. Pistas ar nou. Eski ou kone, li pe pey enn dimoun pou refer so limaz? Mwa, li enn mari limaz. Ki nanye. Pe tous 138 000 roupi 614 par mwa. Plis lor la, ena bann lezot alokasion. Li al vwayaz, Premie Minis bizin aprouve sa. 1.5 milion zis tiket. Dan enn bann ane sa, hein? Per diem, depas 1 milion roupi. E li ti enn steward dan avion, sa ti pe servi dan avion. E kote li vini zordi? La, zot trouve bizin donn de lisans radio, donn zot dimoun mem. Mo fer ou rapel, parski boukou dimoun, parfwa bann zournalis mem bliye, mwa ki liberaliz lezonn. Mwa ki pas lalwa. Selman, mo dir mo bann kamarad, nou pa pou kapav enn bann ane avan eleksion donn bann lisans. Les eleksion fini, lerla va donn bann lisans. Pa kapav, li pou fos demokrasi, bann la inn done la, nou. Ou kone, vremem pa vinn travay. Selman li travay pou sa la. Li travay pou lakwizinn, li. Lor la ki li pe travay. Konbien paspor Morisien fini mande la? Konbien milion zot fini pran? La osi, pou bizin enn lanket. Zot pou kasiet la. Azordi, pli grav. Kouma kamarad Arvin inn dir, pou sov zot lapo, zot pe amenn enn lalwa lor reform elektoral. Mo fer ou rapel, mwa, kan mo ti Premie Minis an 2014, nou'nn fer enn lalians ek MMM. Nou ena plis ki trwa kar dan parlman. Me mo'nn dir koumsa, nou pa kapav pas sa lalwa la, nou bizin les lepep ratifie avan, lerla nou pase. Pa kapav al fer sa deryer do lepep. Zot, zot pe rod fer deryer ledo la. Mo dire, pandan match foutbol, ou sanz poto. Sa ki zot pe fer. Mo trouve la pe dir bizin select committee, pa bizin select committee, bizin fout sa deor, parski bizin lepep ratifie, lerla nou vini. Pir, kouma Arvin Boolell inn dir taler la, sa reform la, li pe balkaniz lakominote nou nasion arkansiel, sakenn pou vinn bout bout la. Li pa bon pou okenn kominote, li pa bon pou lapopilasion morisienn. Ou realize enn dimoun ki travay, dan 4 an, li prepar enn dokiman kat paz. 4 an. Savedir enn paz par an. E lor la pir, pe retourn lepok kolonial, tou sa akseptab. Eleksion fini, lider parti politik ki pou nome, kisannla pou rant dan parlman sa kou la. Seki reste la. Se pa kouma li dir la. Li totalman inakseptab. Mo bizin dir, kan nou ti fer lalians ek MMM, Bérenger ti le sa. Nou ti fer enn konpromi, me li totalman inakseptab. Parski lerla ki pou arive, me linpo pou nom seki li le. Zot gagn beze dan eleksion, zot rant dan parlman. Lerla pou tou papa, piti, mama, ser, frer, tou pou rant dan parlman, sa kou la la. Mem zot pa le li. E ou kone ki pli zoli? Mo pe get li koze enn tigit la, koze enn, mo pe get sa enbesil la, me mo pe get touzour. Me mo get li koze, mo realize ki pe arive, enn mari kouyon la. Enn zour, sa Seewoosagur ti dir, to kapav lir enn papie, me to bizin ena lespri pou konpran ki to pe lir. Li pa pe konpran, e li koze ek lotorite, mo dir li pe konpran, me li pa pe konpran nanye ki apel nanye. Tou seki bann exper inn dir bizin rezete, samem li pe amene li. La ou pou krwar dimoun ki pa eli pou siez dan parlman sa kou la. Me, kouma vinn dir, ena enn limit ki nou pou aksepte. Mo pa krwar lalwa la pou pase, me si li pase, nou pou bizin desann. Nou pou bizin pare. Olie reform elektoral, pe deform sistem elektoral. Sa ki zot pe fer. Nou bizin redres nou pei. Taler la, ena dimoun inn dir. Nou pou bizin pran bann desizion ferm. Nou finn pran bann angazman ki nou pou onore. Nou pou bizin redouble zefor. Zot pou servi tou le mwayin. Kone konbien kas nou pe amenn finansman la? Kone konbien kas nou ramase? Mwa, mo kone mwa. 3 miliar roupi. Finn met dan zot trezor la. Lerla zot pas lalwa, nou bes tax la mem. Me mwa, mo ena konfians ek sa pep la. To kapav asiste donn dimoun kas kouma to le. To kapav donn job kouma to le. Parski lepep la kone bizin fout zot deor e fout zot deor pli vit posib. La, zot servi tou sistem, lamone, menas. Zet labou lor mwa, sa pa bizin dir ou sa. Enn zafer mo pou dir ou, tan ki mo la, mo pena pou per, e tan pou zet labou. Mo bizin dir sa. Bann djagna krwar pei la pou zot. Zot pe tap jackpot toulezour, zot. Toulezour jackpot. Koripsion bout an bout, zot finn gagn gangrenn, kan gagn gangrenn ki bizin fer? Bann kamarad medsin kone, bizin koupe, zete. Sa ki bizin fer ar zot. Zot antoure de skandal. Law and order pa existe zordi. Ladrog sintetik, bann profeser pe dir ou dan lekol, partou dan Moris, hein. Pa krwar dan enn parti, partou. Ladrog sintetik partou. Tou seki zot touse, zot pe kontamine. E zot fer komision lanket, komision lanket dir zot mem ki ladan. E ou tann sa bann dimoun la pe arete la, pe douksyon la, non, tou pe mor la mem la. Zot pe pouri nou pei, zot pe pouri nou lekonomi. 70% det PIB, ou kone ki sa ve dir sa? Lor sak dimoun ki la la, sak zanfan ki la, sak madam ki la, sak misie ki la, ena enn det de 300 000 roupi par sak dimoun ki la la la. E zot pe kontigne fer det mem. Ou bizin realize, bien bizin aret zot. E zis Parti Travayis ki pou kapav fer sa. Mo'nn dir ou riptir. Kifer mo'nn dir ou riptir? Ou kapav dir, be mo'nn deza Premie Minis avan, be kifer pa'nn fer riptir? Nou'nn fer riptir, me pa kouma ti bizin. Nou'nn fer demokratizasion lekonomi, tou nou depe anba lao. Nou bizin riptir parski nou pa kas sistem la, bef pou kontigne travay, souval pou kontigne manze. Bizin arete sistem la. Nou pa les linpoz balkaniz nou nasion. Nou'nn resi, depi lindepandans, marye pou ge, res kouma enn fami. Pa les zot diviz nou lor kominote, lor kas oubien lor relizion. Se poukwa mo dir ou, Parti Travayis se lavenir. Pran ou destin dan ou lame. Lame dan lame ki nou bizin travay. Parski kouma toultan mo dir, mo krwar ladan, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi, madam.